Bu videoyu izledikten sonra öksüreceksin. İnanmıyor musun? Video sonunda görürsün. Şimdi 5 saniye boyunca nefesini tut bakalım. Nefesini tutarken videoya like at ve kanalıma abone ol. Şimdi olabildiğince derin bir şekilde nefes al. Aynı bu şekilde. Öksürdün mü? Yorumlara yaz. What you know about rolling down in the deep when you